Let me take this opportunity and greet the pastor, Mbulisi mama umfundisi, greet the lady pastor, mbulisi ootata bonke, all the fathers, umama, the mothers, iyouth yonke, all the youth, Sunday school teenagers ngegama likaYesu Sunday school and teenagers in the name of Jesus Christ. Mbulisi enkonzo nemadoda ngegama lenkosi. Haleluya! Youth, Ongaphambili ke ndingubongeka standing in front of you is Bongeka wakwaMnqwazi. Mwazi. Sisiwe ndiyayithanda kakhulu inkosi. I'm saved and I love the Lord. Ndiyathanda ke ukutsho ukusindiswa kwam I was just a girl. I want to confess that when I was born, that born again, ndandinguntombazana nje, Just an ordinary girl. Ntombazana nje e-ordinary. Kodwa wasuka wafika uYesu. But Jesus came into my life Ndanikezwa igama elitsha. and I was given a new Kodwa name. ndingumntwana wakhe. And I'm his child. Ndaxolelwa zonke izono zam. And all my sins were forgiven, Endizaziyo nendingazaziyo. those that I know and those that I don't know. Ndaba kwi-kingdom of God. And I was in the kingdom of God. Leyo imini asendiphinde ndilibale ebomini bam. That day I will never forget in my Eso whole isigqibo life. asikho esiphinde esiyabhetele ndaphinde ndasithatha ebomini bam There's no better decision I've ever taken in my life ngaphandle kwesigqibo sokwamkela uYesu. without the decision of accepting Jesus. Celiwe ke ngabantu abatsha I was asked by the youth coordinators basibeke nje kafutshane okubekwe entliziyweni yam. To share what's laid in my heart. Kuthiwe ke i-theme, a call to a holy living. The theme says a call ubizo lompilo engcwele, ukuphila impilo engcwele. Before siye ezwini lenkosi, Before we go to the word of God, xa sidlule kancinci kwindawana encinci. Let's read just So i-salvation life demands holiness. Impilo yokusindiswa ifuna ubungcwele. Awukwazi ukuyiphila i-salvation ungekho ngcwele. You cannot live salvation if you're not holy. Kwaye i-holiness yona nje iyodwa i-broad. And holiness alone is I-holiness ayizezinto sizijongayo ezinkulu sizibona zisoyikeka uba umntu omtsha angazenza qha. Ubungcwele is not the big things that we see, But zizinto, yimpilo, it's your life. but it is impilo. Indlela owenza ngayo izinto ebomini bakho, uphuma endlini ungadibana nomntu akhubekise, but how you present and how you answer is holiness. It's how you conduct yourself. Ukuba uhambe uyofika esikolweni uphinde ufike kukho ezinye izinto abanye abantu beziconducte ngenye indlela, but eyakho indlela funeka yahluke ngoba ungumntu omtsha onoYesu. That is still holiness. Amen. I-holiness ikwakuba xa ufika emsebenzini you do not associate neentetho, mhlawumbi ufike ekhitshini kuthethwa nawe uthethe kodwa unoYesu ngaphakathi entliziyweni. Uthi sebethetha uyabona uba iza kudyobha ingubo yakho yombetheyo uphume ecaleni. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uthi sewufika emsebenzini bethetha abantu, Even if you get to work and Ngoba wena people you are are holy. confessing, ngoba wena ungcwele. Ubizele entweni engcwele egqibeleleyo. You are called into a holy thing. Usuke wenziwe emveni kwakwamkela uYesu, And wenziwe you are kwathiwa made after Jesus. kwathiwa you are a holy nation. Siwaxelela ukuthi A royal usisizwe priesthood. esingcwele, ungumbingeleli. Ungumbingeleli wena kuyo yonke indawo ohamba kuyo, you are ambassador of God, you are representing Christ. Wherever you go, ungumntu omele uKristu. Hleli nje uzigadile yonke into oyenzayo. Please take care, look after yourself whatever you do. Nasendlini uzigadile your Even at holiness. home, look after your holiness. Zandule kubekho ezi zinkulu zineempondo izono sizoyikayo sizibizayo sithi singcwele xa singazenziyo kodwa sibe sizenze ezi zincinci. There are greater things, sins that we call them greater, but we are doing them. We are not doing them, and we do those who look minor. Yes, ezi zincinci ube ubona ukuthi hayi noko ndingamhleba bade bathi abanye abantu kuhleba okungcwele noba ndithethi kakubi ngaye, still you are not holy if uyakwazi ukuhleba omnye umzalwane uthethe ngaye engekho. Sometimes to talk behind your brother, gossiping, and you call it holy gossiping, it is also against the will of God. Xa usindiswa ungumntu omtsha nabani na usindiswayo unikezwa a white garment. So when you got saved, you are given a white garment. Yile ekwenza ukuthi nobuphi na uhleli nje wena uzigadile ugade uthila nomoya ongcwele ongaphakathi kuba ndingenzi kakubi ndingarepresenti enye ikingdom ngoba xa usenza kakubi ufanisa naba bezwe, meaning that wenzela elinye ikingdom. It is the one that guides you and help you not to offend the Holy Ghost that is within you, for you are now working for the kingdom of God, the kingdom of holiness. Kwabekeka entliziyweni yam ukuthi i-holiness yona it goes hand in hand with honesty. Ngoko ke ubungcwele buhamba kunye nokwethembeka. Funeka wethembeke kuqala kuwe njengomntu omtsha. First, you must be trustworthy in yourself as a young person. Bengekho abantu, bengazukugada, bengazukulandelela, bahambe nawe emsebenzini okanye bakukhaphe baye esikolweni, kodwa wena uthembeke kuwe kuqala. Even if you are alone at school, everywhere you are, be faithful to yourself first. So in order for you to be holy, you must be honest, uzazi kanye kanye ezi ndawo zingumcelimngeni ongekazipasi, ongekaphumeleli kuzo as umntu omtsha osindisiweyo. Ube honest xa ufika emthandazweni, uthi, "Nkosi, phayana ndikancedakala." For you to be holy, you have to be honest with yourself and know exactly where you lack so that when you go to prayer, ask the Holy Spirit to assist you in those areas that you are still defeated. I-salvation ke iyayidimanda i-holiness, and it is an entry requirement ukuba ungene kwi-holy of holies. So holiness is the entry to the holiness, holy of holiness. That is why salvation is calling us unto holiness. Ikhatshwe ke ngumthandazo nezwi lenkosi, ngoba xa uthandaza, you cannot pray ungenayo i-peace. So umthandazo yena ube nalomqhaba woba ube noxolo, the peace that surpasses all understanding. It goes together with reading the word of God and praying unto God. And when you do these things, you maintain that peace that surpasses all understanding. Xa ungumntu omtsha, funeka ube ngumntu omtsha onoxolo nendlela oreyizwe ngayo. Mhlawumbi fana nam, azange abekho utata wakho ebomini bakho. Uthi xa uthandaza usole xa ungathi izinto azihambe kakuhle, uthi, "It's because my father was absent." You need to be at peace at all time, even though you are raised by a single mother, just like myself. I never knew my father, but I need to be at peace at all times. Yes. Xa unoYesu, kumele le peace that surpasses all understanding, noba kufika izimo ezithi abantu xa bekubuza, bekufeyisa ngaphandle, bathi, "Uphi lo Thixo umkhonzayo?" But ume wena kule peace that surpasses all understanding and continue praying and fasting and reading the word of God. And if the people around you are challenging you, don't be challenged. Just stand in the truth of the word of God. Keep on praying and serving the Lord. Okwagqibela yi-faith. I-faith yona iqala ngalaa mini wamkela ngayo uYesu, ngoba wena utyhilekele futhi ukholo lokuba wena uyakholwa ngentliziyo, uvume ngomlomo uYesu wabavuka kwabafileyo. Asizange sadibana nayo uYesu, akekho apha endlini wakho adibana naye, kodwa sakholwa futhi samkholelwa singambonanga. And your faith starts the day you receive Jesus as your Savior and you confess Him as the Lord, even though you haven't met with Him personally, but you believe in Him. Njengoba uYesu wabethele emnqamlezweni ngenxa yempilo yethu, kungako siba nokholo izinto singazibonanga, izinto ukwazi ukhonfesa uthi kuzawulunga, babe abantu bengaboni kulunga, kodwa ube ngumntu omtsha uthi kuyalunga empilweni yam, kodwa kudlakadlaka. We confess everything to be right, even though the situation does not allow in our lives. As long as we are in faith, we believe in things that are not seen. Ithi izwi lenkosi kwenye indawo, andithandazeli ukuba ubasuse kuyo le nkohlakalo, kodwa bagcine kuyo inkohlakalo. The word of the Lord says, "I do not pray that you remove them from the world, but keep them from the cruelty in the world." I-holiness kunyanzelekile uyiphilile, imeko ivuma ingavumi, you are required to live a holy life as a child of God. Ungumntwana kaThixo ke, unyanzelekile ukuthi uyiphile impilo engcwele. There is no excuse uthi ukuba bendisuka phayana bandilukuhlile. There is no excuse. Unako ukuziphephisa xa ungumntu othandazayo, ubone noba uyamenya kwi-21st, uqonda uba ezi tshomi zam zezibandisela nazo, andizukuya. You cannot excuse yourself and give the reason why you sin to God, even if they invite you to their parties, because you know what you accepted. You are not supposed to go. So ayikho i-excuse yokuba singaphili. Ayikho indlela yokubaleka for you not to live the holy life before God. Ikwayi-benefit kuthi esisondezayo uma sifika kuye, sifike sine-peace. Xa sithandaza kungabi ngathi kublockeke into because uphinde wenza izinto ezincinci ezi zizincinanana, uthi, "No, ndingazenza." But if uphila impilo yokuzihlambulula onke amalanga okuphila kwakho, your daily life, uyakwazi ukuthi uqhubekeke. For it is our benefit to be always be at peace with God, so that when we pray, we are able to present ourselves and our prayers before God and confess our sins and carry on. Haleluya. Amen. Sacela sifunde izwi lenkosi. Now we are going to read the word of God. KwiRomans, abaseRoma. Abaroma, Chapter 12, and the chapter is 12, from verse 1 to 2. Ndicela ifumeneyo asifundele. Romans chapter 12, verse 1. And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God because of all He has done for Jesus. You. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship Him. Don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Amen. Kodwa sicela uyifunda ngesiXhosa ke. Ithi isihlokondaba "Ubomi obutsha". Uthi, "Ndiyanivuselela ngoko, bazalwane, ngeemfefe zikaThixo ukuba niyinikele imizimba yenu ibe lidini eliphilileyo, elingcwele, elikholekileyo kuThixo, inkonzo yenu ke leyo yasengqondweni. Kanjalo ningamilisi okweliphakade, manibe kumila kumbi ngokuhlaziyeka kwengqiqo yenu, ukuze nikucikide into okuyiyo ukuthanda kukaThixo okulungileyo, okukholekileyo, okuzalisekileyo." Amen. Father, bless word egameni likaYesu waseNazaretha. Inkosi, thetha nathi, silindile. Nkosi, sinxilele ukuthetha kwakho. In the mighty name of Jesus, amen. Amen. Kule ndawo sifunda kuyo, In the passage that we have just read, siyacengwa kule ndawo we are pleaded here ukuba siyinikele imizimba yethu, for us to give and sacrifice our body, imizimba yethu eyitempile kaKristu, our body as the temple of Jesus Christ, imizimba yethu yokuhlela uYesu owafayo ngenxa yethu nezono zethu, where Jesus, who died for our sins, is able to indwell. Ukuba ibe lidini eliphilileyo Our bodies to be the living sacrifice nelikholekileyo, and acceptable, ngoba thina sombathiswe ingubo emhlophe. Because we are clothed with the white Kwispirit garment. sethu kumhlophe. In our spirit, it is white. Kungake sithi umhlabeleli, "Mabala onke awungcolisayo umoya wam, That is why the song says, "In all the stains that has tainted my soul, ndihlanze kuwo." wash me from those stains, O Lord." Loo ngoma ihlatyelelwa occasional, kodwa imihla yonke uvuke ekuseni awuzazi odibana nantoni, ngumntu omtsha, uthi, "Mabala onke awungcolisayo umoya wam." We need to sing this song and pray it every day so that in each and every stain that's trying to dirty my soul. Xa uphila iholiness, uphila impilo yokuzicengezelela kuThixo. When you live the life of holiness, you are trying to make your relationship to be good with God. Uyamcenga, ucengana naye imihla yonke namalanga, You are begging Him every day and night. Ngoba le ngubo uyambetheyo, lo Yesu umamkeleyo ungcwele. Because the Jesus you have accepted is the Holy God. Kodwa wasuke wabethelelwa yena emnqamlezweni, kwathathwa izono zam nezakho zabalelwa kuye. He was crucified not because He sins, but because of our own sins. Ibuye iphinde ithi ungazi cela uphinde ufunde le ndawo ithi bana ungenzi njengabezwe. Kanjalo ningamilisi okweliphakade, manibe kumila kumbi. Besitshilo qala sathi ungamilisi okwephakade. We have said that you do not need to be conformed like this world Ungenzi excuses for i-holiness, and do excuses for not living holy life, ungenzi excuses for ungathandazi, excuses for not praying, ngoba umthandazo uyakukhwezela ukuba uphile kakuhle. Because prayer is the one that fends for your holy life. I-fasting iqoba inyama yakho, ukwazi ukuthi xa uhlangene ne-challenge endaweni ethile, uzibone uyohluleka, ube honest to yourself, uhambe uyofasta kuThixo, uthi, "Thixo, ndiyohluleka kulaa ndawo." And the fasting is helping you to break your flesh so that you can be able to present every fault of yours before the Lord. And xa uthandaza awudingi ukuthi usugarcoat anything, uphambi kukatata wakho. And when you pray to God, do not hide anything. Tell God everything because He is your Father. Akudingeki uba noba ngawubhuqa ungekho kwiklozethi yakho, sewusemsebenzini, kukho imali engathi liyakungcolisa, wombethe into emhlophe, uyabaleka ngoba uhambayo usebenzayo, uthi, "Bawo, ndihlanze, nantsi into indihlasele." You do not even need to go and go on your knees or kneel down. You can even talk to your Father and tell the Lord that here is something trying to attack me. Help me, oh God. Ndinepicture yomntu onxibe all white. I've got a picture of a person who's Umntu dressed onxibe all all white white. akahlali noba kanjani. You cannot sit anyhow. Before uhlale eteksini uqala ujonge. Before you even sit in the car, Because you have to go around because you are clothed in white. Ujonge uvuthulule ngose ungaboni into. You dust everything, even. though you Ngoba kaloku wena uhombile, unxibe all white. For you know you are dressed in white garments. Nathi holiness sisihombo sethu. Even unto Libhongo us, lethu. is our garment and Ungavumi is into our crown. ephulukana neholiness. Do not allow the situation to make you Ngoba lose your uzosewuthandaza. holiness. Because when you pray, Uthi ba usayuseye ngeboldness. you will say, you will go in front of the Father with boldness and say, "Father," Sivele isibili phambi kwakho. and the mirror will be shown Uthi wena before uke you, wathi. and you will be told you have Uke wathetha ngothando engekho. You have speak against your sister. Uke wahleba wena emsebenzini walinganisa abahlebayo. Like others at work, Uke wenza icomment engafanelanga uyayenza umntwana kaThixo. you have commented. Ziyavela, ziyabhalwa. Oh, you are the child of God. Ingathi phambi kwakho eskrinini. So, just appear before you. Ngoba kaloku yile ngubo uyombetheyo. Because of the Lo garment Yesu you are umamkeleyo. clothed with. It is the Jesus you have accepted. Kungako kumele uzazi uba wena wombethe emhlophe. That is why you need to know that you are dressed in white garments. Ugade yonke into oyenzayo. Take care of whatever you do. Lithi izwi lenkosi ifake indumiso. Now the word of the Lord says in the book of Chapter Psalms, 51 the Psalms 51, verse 10 to 12. verse 10 to 12. Cela ukhawuleze uyifunde. Psalm 51, verse 10 to 12. Ithi, "By creating me a clean heart." Ndizoyiparaphrase ngenxa yexesha. Ungawususi umoya wakho kum. So njengoba ungumntu omtsha wombethele ngubo emhlophe, As you are a young person clothed uhlala nje in white ukhangelana nentliziyo ehlambulukileyo. every time you are Intliziyo ecocekileyo. your heart is clean and pure. Nantoni na engathi yakungcolisa uyayisusa. Whatever that is trying to dirty you, Because you are in get prayer. rid of it. Hallelujah. Amen. Nantoni na engathi yasondela kuwe ngeyiyo, Whatever that is wrong trying to come next to you, uyibona kuqala you see it first ngoba ugadele ngubo imhlophe. because you are looking Uyombetheyo after in the your garment spirit. that you are clothed. Hallelujah. For it is white garment. You don't Hallelujah. need to dirty it. Amen. Siphinde sibone izwi lenkosi noba sifunda ngapha kwiHebrews chapter 4 We also go to the book of Hebrews chapter 4 verse 16. and the verses 16. Ithi yona, "Let us approach the throne of grace with boldness." Xa uthandaza ungumntu ohlala endaweni yokuma. Uthi ke, when you are a prayerful person and you are dwelling in a standing place, Unobungcwele bumkhaphayo. Covered with the holiness, Sometimes uhambela ngaphambili. Sometimes it goes before you. Ungathethanga bafuna abantu ukuthethela. Before you even speak, people will speak for yourself. Kwenze kwakube emsebenzini kuba bathi abantu uthetha uthi no andizuthetha ukhona uThixo. Even though they want you to comment you, Usuke wenziwe emveni kwakwamukela uYesu wenziwe You are kwathiwa made after Jesus. kwathiwa you are a holy nation. Sewaxelela ukuthi A royal priesthood. usisizwe ungumbingeleli. Ungumbingeleli wena kuyo yonke indawo ohamba kuyo. You are ambassador of God, you are representing Christ. Wherever you go, ungumntu omele uKristu. Hleli nje uzigadile yonke into oyenzayo. Please take a look after yourself whatever you do. Nasendlini uzigadile your Even at holiness. home, look after your holiness. Zandule kubekho ezi zinkulu zineempondo izono sizoyikayo sizibizayo sithi singcwele xa singazenziyo kodwa sibe sizenze ezi zincinci. There are greater things, sins that we call them greater, but we are doing them. We are not doing them, and we do those who look minor. Yes, ezi zincinci ube ubona ukuthi hayi noko ndingamhleba bade bathi abanye abantu kuhleba okungcwele noba ndithethi kakubi ngaye. Still you are not holy if uyakwazi ukuhleba omnye umzalwane uthethe ngaye engekho. Sometimes to talk behind your brother, gossiping, and you call it holy gossiping, it is also against the will of God. Xa usindiswa ungumntu omtsha nabani na usindiswa unikezwa a white garment. So when you got saved, you are given a white garment. Yile ekwenza ukuthi nobuphi na uhleli nje wena uzigadile ugade uthila nomoya ongcwele ongaphakathi kuba ndingenzi kakubi ndingarepresenti enye ikingdom ngoba xa usenza kakubi ufanisa naba bezwe, meaning that wenzela elinye ikingdom. It is the one that guides you and help you not to offend the Holy Ghost that is within you. For you are now working for the kingdom of God, the kingdom of holiness. Kwabekeka entliziyweni yam ukuthi i-holiness yona it goes hand in hand with honesty. Ngoko ke ubungcwele buhamba kunye nokwethembeka. Funeka wethembeke kuqala kuwe njengomntu omtsha. First, you must be trustworthy in yourself as a young person. Bengekho abantu bengazukugada bengazukulandelela bahambe nawe emsebenzini okanye bakukhaphe baye esikolweni kodwa wena uthembeke kuwe kuqala. Even if you are alone at school, everywhere you are, be faithful to yourself first. So in order for you to be holy, you must be honest, uzazi kanye kanye ezi ndawo zingumcelimngeni ongekazipasi, ongekaphumeleli kuzo as umntu omtsha osindisiweyo. Ube honest xa ufika emthandazweni, uthi, "Nkosi, phayana ndikancedakala." For you to be holy, you have to be honest with yourself and know exactly where you lack so that when you go to prayer, ask the Holy Spirit to assist you in those areas that you are still defeated. I-salvation ke iyayidimanda i-holiness, and it is an entry requirement ukuba ungene kwi-holy of holies. So holiness is the entry to the holiness, holy of holiness. That is why salvation is calling us unto holiness. Ikhatshwe ke ngumthandazo nezwi lenkosi, ngoba xa uthandaza, you cannot pray ungenayo i-peace. So umthandazo yena ube nomqhaba woba ube noxolo, the peace that surpasses all understanding. It goes together with reading the word of God and praying unto God. And when you do these things, you maintain that peace that surpasses all understanding. Xa ungumntu omtsha, funeka ube ngumntu omtsha onoxolo nendlela oreyizwe ngayo. Mhlawumbi fana nam, azange abekho utata wakho ebomini bakho. Uthi xa uthandaza usole xa ungathi izinto azihambi kakuhle, uthi, "It's because my father was absent." You need to be at peace at all time, even though you are raised by a single mother, just like myself. I never knew my father, but I need to be at peace at all time. Yes. Xa unoYesu, kumele le peace that surpasses all understanding, noba kufika izimo ezithi abantu xa bekubuza, bekufeyisa ngaphandle, bathi, "Uphi lo Thixo umkhonzayo?" But ume wena kule peace that surpasses all understanding and continue praying and fasting and reading the word of God. And if the people around you are challenging you, don't be challenged. Just stand in the truth of the word of God. Keep on praying and serving.